Аиԥылара артуа аминистр Ельвира Арсалиа иазгәалҭеит, ари амза иалагӡан уааигәырӷьаратәы акультура ӡырызго ажәабжьқәа шырацәоу. Угәы иаахәаратәы иҟоуп дара зегьы ареспублика арҿиаратә коллективқәа рхы ахьрыладырхәуа ҳәа азгәалҭеит Ельвира Арсалиа. Маикоптәи жәларбжьаратәи афестиваль аума, Нальчик имҩаԥысыз асахьаҭыхҩцәа рцәыргақәҵа акырӡа ҳаҿын, абри Владислав Григори-иԥа ииубилеи иазкны иҟалаз аума, Калининградтәи еицырдыруа аҭоурых ду змоу акафедралтә собор аҿы имҩаԥгаз Нана Черкезиа лықәгылара аума, ари зегьы ҳара ҳгәаанагарала акырӡа аҵанакуеит иара акультуратә ԥсҭазаара, аполитикатә ԥсҭазаара зегьы азы. Нас иара аҟазара знапы алаку зегьы реимадара, реиҭанеиааира еиҳа иарманшәалоит. Октиабр 8 рзы Калининград лхатәы концерт ала дықәгылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа ашәаҳәаҩ Нана Черкезиа. Лара иазгәалҭеит ашәа ахьылҳәоз акафедралтә уахәама даҽакы ишаламҩашьо, ахәаԥшцәа ракәзар, гәыблыла дышрыдыркылаз. Иара убасгьы Ҟабарда-Балкариа аҳҭнықалақь амилаҭтә музеи ахыбраҿы иаартын аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Уи иазкын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара. Ари ацәыргақәҵаҿы ицәырган 75 усумҭа инарзынаԥшуа. Ацәыргақәҵа иалахәыз асахьаҭыхыҩцәа иазгәарҭеит уи аҩаӡара ҳаракны ишымҩаԥысыз. Владислав ихьӡ зху анраҳалак, уи ари дыԥсуп ҳәа акәӡам, ҳа даҳтәуп ҳәоуп дышрыдыркыло. Уа иара азал аҟны ихатә сахьагьы уа иаламыз дара ихыршьит уа. Уигьы ргәыблыра убри ала иаҳнарбон. Акультура аминистр дазҿлымҳан ааигәа Маиҟәаԥ адыгақәеи ачерқьесқәеи ркультура ҳәа хьӡыс измаз имҩаԥысыз жәларбжьаратәи афестиваль аҟны авокалтә-инструменталтә ансамбль Гәында ақәгылара шымҩаԥысыз. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Роза Чамагәуа иазгәалҭеит, дара раԥхьаӡа акәны адыгатәи ареспубликаҿы ишықәгылаз, ахәаԥшцәагьы гәахәара дула ишрыдыркылаз. Убраҟа иалахәын 32 коллектив. Нас ҳара Аԥснынтәи инеиз, ҳаргьы нас аҳәаанырцәтәи ҳаус ҳаԥхьаӡаны ҳаҟан. Аха убриаҟара иԥханы ҳрыдыркылеит ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа. Уамашәа ирбоит зегьы, абри абас изланшәырхеи, излашәмырӡеи ҳәа. Избанзар, нас убра аҿаҟын заҵәык алам акәымзар, егьырахь зегьы алоуп ҳара ҳколлектив аҟны аинструментқәа рызегьы. Урыстәылеи Аԥсни 2016 акультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥхьаҟагьы Аԥсны арҿиаратә коллективқәа рхы рыладырхәлоит еиуеиԥшым афестивальқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.